はい。水曜日の元イントロダクションのクラスがインターミディエイト2に昇格しました。みんなも頑張ろうね。追いつかれそうだよ。今回新しいことが入ります。今まで例えば壊すだったら break。今の形現在形と broke。壊した、過去形。でね、実はもう一個あって broken。これ過去分詞って言うんですが、別の使い方をするのね。壊れちゃっている状態でもう出てきていますが、これ break, broke, broken。break の活用の一つとして覚えちゃいます。細かいことは授業中に文法の説明をしますが、今やるのはお経のように break, broke, broken。何回か繰り返して覚えちゃってください。break, broke, broken。あとは本文中に傷つける hurt というのが出てきます。例えばこれなんかは今の形も hurt、過去形も hurt、3番目過去分詞も hurt、hurt、hurt、hurt 全部同じなんだよ。使い方は授業中に説明したと思います。それではテキストいくよ。No.1 一緒に行きます。せーの。It was a stormy night. The wind became stronger and some of the trees in Grandpa George's garden were broken. 一回止まります。storm なんだっけ？嵐だよね。だから、それは嵐の晩でした。The wind became stronger. だんだん強くなってきてね。次の使い方、some of the trees。some はいくつかだったよね。だから、木々のうちの何本かはという意味。これが one of the trees だったら、木のうちの一本が。most of the trees。木々のうちの most はほとんどがっていうこと。ここは何本かが、どこにある ?in Grandpa George's garden。Grandpa George のガーデンにある木々のうちの何本かが、で、were broken。折れちゃったの、壊れちゃったっていうか、折れちゃいました。もう一回全部せーの。The wind became stronger and some of the trees in Grandpa George's garden were broken. 次行くよ、ready go. Meg felt afraid and could not sleep well. まあみんなだってね、台風であんまりすごい風が吹いてれば、はい、felt は何の過去形ごめん。So feel. で、例えばこれなら feel, felt 3番目の過去分詞も felt になるんです。feel, felt, felt ね。で、ここは過去。めぐちゃんは怖いような気がしました。怖く感じたんだよ。and could not sleep well. 眠れませんでした。次行くよ、せーの。Suddenly, Fred came in and cried. Come on, Meg. We must go to the cellar. cellar というのは、地下室、貯蔵室みたいな。で、A tornado is coming. だから、竜巻が来ている時に一番安全なのは地下に隠れることです。みんなのところになければ地面に伏せることだね、やっぱりね。はい、次せーの。When they ran downstairs, Grandpa George opened a small door to the cellar and said, Don't worry, Freddy's friend. We will sleep in the secret room tonight. We will have an adventure. で、ずいぶん言っちゃいましたが、suddenly って何だった？突然だよね。それからセラーの説明はした。when からいくよ。when they ran downstairs. はい。upstairs が、2階の、downstairs は下の階のとか下の階に走り降りた。その時、Grandpa George が opened. 開けてくれました。a small door. ちっちゃいドア。めぐちゃんが今まで気がつきもしなかったような。で、何に通じているの？ to the cellar。地下貯蔵室に続いているドアを開けてくれてね、言ったの。Don't worry. で、we'll sleep in the secret room. secret は？そう、秘密の。今晩は秘密の部屋で眠るんだよ。で、adventure。冒険だね。
さすがグランパジョージ。めぐちゃん落ち着かせようとして。はい、No.2。全部いきますよ。lightning。lightning というのは稲妻。でね、その下の下にある thunder 下線部。これが雷鳴、音の方です。区別するんだね。lightning は光る稲妻の方で thunder が音の方、ゴロゴロ。で、その thunder の左の左の左、howling。これ、howl というのは、こう、吠える。ウォーって吠えることです。だから、howling wind って言ったら、ゴーゴー言って、吠え声のような音を立てている風だよね。thunder の右、above はそう、何々の上で、文章いくよ、せーの。The earth is a little angry. The earth なんだっけ？地球。で、地球は少し怒っているんだよ。で、次の、例えばね、heart があるからいくよ、せーの。Because we hurt her so much. 僕たちが hurt 傷つけたから。で、地球とか自然は、女の子扱いです。女性扱い。だから her 彼女を僕たちが傷つけたから。so much すごくたくさん。本当だよね。人間が、地球をすごく傷つけてしまったから地球が少し怒っているんだよ。で、次せーの。But you are always kind to the earth. なんだっけ kind。親切な。あと種類っていう意味もあったよね。ここは親切。でも君は、めぐちゃんのことね。君はいつも地球に親切でしょって。だから、she will not hurt you. ここの hurt も傷つける。彼女は、だから自然が、あるいは地球が君を傷つけることはないでしょうよ。で、you are going to be alright. 大丈夫だよ。それを聞いて、最後覚えるとこせーの。Meg stopped crying. 泣くのをやめました。何するのをやめるっていうとき、stop の後ろに ing 形です。だから、彼は勉強するのをやめました。He stopped studying. 食べるのをやめました。He stopped eating. ing 形です。はい、ではテストします。No.1。風がもっと強くなりました。じゃあここまで。The wind became stronger. そして、木々のうちの何本か、ここまで。And some of the trees. どこにある trees かな？グランパジョージのお庭にある木々のうちの何本かが、ここまでつなげて。Excellent. Some of the trees in Grandpa George's garden. で、次には壊れちゃいました。折れちゃいました。were broken. 長いね。The wind から言ってみようか。Ready go. The wind became stronger and some of the trees in Grandpa George's garden were broken. はい、次。めぐちゃんは怖い気がしました。怖いような気持ちがしました。Meg felt afraid. そしてよく眠れませんでした。well ができたかな？上手にとかよくっていうのね。and could not sleep well. つなげてせーの。Meg felt afraid and could not sleep well. はい、No.2。稲妻の方。lightning。じゃあ、音の出るじゃない、音の、なんだっけ、雷鳴か。はい、thunder。何々の情報で。above。地球は少し怒っているんだね。The earth is a little angry. ちなみになんで the って言わなかったかわかる？言えないな。例えば the table とかみたいに the って。あ、い、う、え、おって始まるものの前につく the は the に変わるんです。だからその卵だったら the egg。ね、これは the earth。Okay？ はい。君はいつも地球に親切でしょ？
そうだね。何気なく always が難しいかも。いつも。せーの。You are always kind to the earth. めぐちゃんは泣くのをやめました。はい。Meg stopped crying. Good job, everybody. 動詞の活用まで始まったら、アドバンスト2に少し近づいてきたよね。頑張りましょう。はい。2週目。この前やった、動詞の活用、また2つ。作るの make。お経のように make, made, made。もう一回 make, made, made。はい、次長いよ。understand ってもともとどういう意味？理解する。この活用が understand, understood, understood。understand, understood, understood. Good job. では本文いきます。No.3。一緒に読むよ。せーの。When the sky became pink and purple, Grandpa George climbed out of the cellar and called, Come out and look! はい、止まります。空がピンクとパープルになったとき、要は朝が来たんですね。Grandpa George は、はい、climb は何だった？登る。だから地下にあるセラーから登って出ましたっていうこと。で、呼んだの。来てみてごらん。はい、次行くよ。せーの。Meg was shocked to see the house. Her room was gone. ショックを受けました。で、どうしたがために to see the house 家を見てショックを受けたんです。どうしてかっていうと her room 2階にある彼女の泊まっていたお部屋ね was gone gone はなくなっちゃったっていうこと、ここは。竜巻が持ってっちゃったんだね。はい、次行くよ。せーの。Grandpa George was, 間違えちゃった。もう一回せーの。Grandpa George said, The tornado liked your room and took it. Then he made a fire and began to cook breakfast. さすが Grandpa George。さっさと焚き火を起こして、そこら辺に転がっていたお鍋を使って cook breakfast を、はい、began to、みはるく覚えてるよね、もう。し始めました。お料理し始めました。で、次せーの。Meg asked, Your house is broken. What will you do? Grandpa George said, Don't worry about me. The birds are all right. The fish is okay. So I am going to be fine. はい、一回止まります。で、メグちゃんがね、Your house is broken. お家が壊れちゃってるじゃない。次はもう口で覚えちゃおう。What will you do? どうするつもりって。何するつもり？ What will you do? で、心配しなくていいんだよ。birds が alright だし、the fish も okay。川はまだそこにあるからね。だから、I am going to be fine。僕も大丈夫。次、せーの。When you come back next time, you will sleep in a new room. どういうことこれ？ちょっと自分で考えてみようかね、このぐらいね。はい、No.4。全部いくよ、せーの。Fred decided to stay with Grandpa George to help him. はい、decide to は、もうみはるくんも慣れたもんだ。そう。何々することに決めました。でね、stay with は、りっくんどういうことか教えてあげて。何々のところにお泊まりするって意味もあったよね。だからフレッド君はそのままグランパジョージのところに、お泊まりすることに決めました。で、to help him どういうふうに訳す？彼をお手伝いするために、グランパジョージはいろいろやんなきゃいけないことがあるでしょ？だから彼をお手伝いするためにフレッドはそのままとどまることに決めたの。で、次、せーの。Meg had to go home. 何 had to？しなくてはいけなかった。で、メグちゃんの方はね、お父さんを迎えに来たから心配して帰らなくちゃいけませんでした。でね、サニータウンにメグちゃんが帰ってからのことは自分で読んどいてね。下線部、around。
やったね、前ね。何々の周りのとか周りに。だから彼女の周りの人がなんて言ったのか。次覚えるんだよ。You look different. そう、look はこの場合見えるだから。different はなんだっけ？そう、違う。なんかあなた違って見えるわねって。You changed とか言ってるね。変わったわね。まあ、あんな経験をすれば変わるでしょうね。今まで泥がちょっとつくだけでも大騒ぎしたし、蚊が一匹飛んでるだけでも嫌だったけど、もう平気みたいだよ。あと一個単語があった。miss。これは、何々を、恋しく思うとか、いなくて寂しく思うっていう言葉。あんまり日本語にないね。例えば、そうね、みはるくんが、例えば一週間どっかに旅行していないと。そうすると、we miss みはる。みはるくんがいなくて寂しいわねっていう時に、we miss みはるって言うんです。OK？ ではテストします。No.3。はい、登る。climb。はい、めぐちゃんはショックを受けました。Meg was shocked。何したがために家を見て。to see the house つなげてせーの。Meg was shocked to see the house。彼女の部屋がなくなっちゃった。Right. Her room was gone. あなたどうするつもり？ What will you do? はい、No.4。フレッド君はグランパジョージのところにいることに決めました。お泊まりすることに決めました。Good. Fred decided to stay with Grandpa George. 何するために？彼をお手伝いするために。To help him. では全部つなげてせーの。Fred decided to stay with Grandpa George to help him. 次、めぐちゃんは家に帰らなくてはいけませんでした。Meg had to go home. 何々の周りを。around。はい、あなた違って見えるわ。You look different。じゃあね、何々がいなくて恋しく思う、寂しく思う。はい、miss。あとはね、バスを逃しちゃった、乗り損ねちゃったなんていうとき、I missed the bus。こんな言い方もします。はい、それでは下線部以外もかっちりと勉強してきてくださいね。バイ。